la coupe de champagne a glissé dans ma main alors que le disque jockey annonçait « Célébrons tous les fiançailles de Chloé et Marc ». La salle de bal a éclaté en acclamations, les paillettes attrapant la lumière tandis que ma sœur cadette tourbillonnait dans sa toute nouvelle robe de créateur. Tout le monde applaudissait, leur voix s'élevant au-dessus de la musique, mais j'avais l'impression que ma poitrine s'effondrait. J'ai forcé un sourire, mais mon estomac s'est noué. Cette toute nouvelle robe avait été achetée avec mes économies. Les mêmes économies que j'avais mis 4 ans à accumuler, les heures supplémentaires au cabinet, les vacances sautées, les nuits où je me couchais avec rien d'autre que des ramans parce que la compte pour une maison comptait plus pour moi qu'un réfrigérateur plein. Et maintenant, mes parents avaient tout vidé. C'était pour la famille, avait chuchoté ma mère plus tôt dans la soirée lorsque je l'avais confrontée dans la cuisine. Sa voix était mielleuse, comme si elle me faisait une faveur. Tu comprendras un jour, Sophie. Une fête de fiançailles, c'est une seule fois dans une vie. Je me souviens l'avoir dévisagée, la gorge en feu. Une maison, c'est aussi une seule fois dans une vie. C'était mon argent, maman, pas le tien, pas celui de Chloé. Elle avait simplement ajusté ses boucles d'oreilles en perles, me renvoyant comme une enfant faisant un caprice. Papa, bien sûr, n'a pas levé les yeux de son verre de whisky. Maintenant, assise à la table du coin, regardant Chloé embrasser son fiancé pendant que les invités les couvraient d'applaudissements, mes mains tremblaient sur mes genoux. Mes parents étaient assis au premier rang, rayonnant comme s'ils venaient d'orchestrer le mariage de la royauté. Et quand maman m'a surprise en train de la fixer, elle s'est penchée en arrière sur sa chaise, les lèvres retroussées en un sourire moqueur, articulant les mots « Sois heureuse pour elle ». C'était le point de rupture. J'ai ravalé mes larmes, mais la rage a commencé à courir dans mes veines. J'avais tout sacrifié pour un rêve d'indépendance. Et d'un seul geste égoïste, il l'avait offert comme un cadeau de fête. Juste à ce moment-là, une chaise a raclé à côté de moi. Mon mari, Julien, s'est glissé sur le siège. Sa mâchoire était crispée, ses yeux fixés sur moi comme s'il pouvait voir chaque pensée qui faisait rage à l'intérieur. Sauf, a-t-il chuchoté, sa main couvrant la mienne. Je sais. J'ai vu le visage de ta mère quand tu en as parlé. Ne les laisse pas t'humilier comme ça. Mes lèvres se sont entr'ouvertes, mais aucun mot n'est sorti. L'humiliation me dévorait déjà vivante. Avant que je puisse l'arrêter, Julien a de nouveau repoussé sa chaise et s'est levé de toute sa hauteur. Il a levé son verre bien haut. Mesdames et messieurs, sa voix a tranché la musique comme une lame, imposant le silence. Les têtes se sont tournées. Le tintement des fourchettes et le brouhaha se sont tus instantanément. Même Chloé s'est figée au milieu d'un rire, s'agrippant au bras de son fiancé. Les yeux de Julien ont balayé la pièce, froid et perçant. Nous sommes tous réunis ici ce soir pour célébrer les fiançailles de Chloé et Marc. Une occasion merveilleuse, sans aucun doute. Mais avant de lever vos verres, il y a quelque chose que vous devriez tous savoir. Quelque chose sur la façon dont cette fête a vu le jour. J'ai senti l'air quitter mes poumons. Mon pouls martelait dans mes oreilles. Le visage de maman est devenu pâle, la prise de papa sur son verre se resserrant. Et à ce moment-là, chaque invité s'est penché en avant, le souffle coupé, attendant ses prochains mots. Le silence dans la salle de bal était assourdissant, tous les yeux fixés sur Julien, mon mari, alors qu'il se tenait droit, son verre levé, sa voix stable mais tranchante comme un rasoir. Ma mère s'est agitée mal à l'aise, ses perles scintillant sous la lumière du lustre. Mon père s'est raclé la gorge comme si cette petite toux pouvait briser la tension, mais elle ne le pouvait pas. Julien avait toute l'attention. Cette magnifique fête, a commencé Julien, son regard balayant la mer de robes à paillettes et de costumes sur mesure, n'a pas été financée par des parents généreux désireux d'offrir à leur fille la nuit de ses rêves. Non, elle a été financée avec de l'argent qui ne leur appartenait pas, des halètements ont résonné dans la pièce. Les invités se sont penchés en avant, chuchotant, leurs yeux allant de mes parents à moi. Le sourire de Chloé a vacillé, son fiancé s'agitant mal à l'aise à ses côtés. Julien a continué, sa voix comme le tonnerre dans une tempête. Cet argent appartenait à ma femme, Sophie. Elle a travaillé pendant des années heures supplémentaires, week-ends, vacances sautées pour l'économiser pour la compte de sa première maison. Une maison dont elle rêvait, une maison pour laquelle elle s'est sacrifiée. Et savez-vous ce que ses parents ont fait? Sa main tremblait d'une fureur contenue alors qu'il pointait directement ma mère. Ils ont vidé chaque centime et l'ont dépensé pour ce spectacle. Ma mère s'est levée brusquement, sa chaise crissant contre le sol poli. Julien, ça suffit, a-t-elle lancé,
la voix tendue, désespérée de garder son sang-froid. Ce n'est pas le lieu. Oh, je pense que si, a rétorqué Julien, sans baisser la voix d'un iota. Parce que pendant que vous applaudissez tous Chloé, ma femme est assise dans un coin, humiliée. Est-ce que l'un de vous réalise ce qu'elle a perdu ce soir? Est-ce que ça vous importe seulement? Toutes les têtes se sont tournées vers moi. Mon visage brûlait sous le poids de leurs regards. Mes doigts se sont crispés sur ma serviette, les jointures blanches. Chloé a finalement retrouvé sa voix, son ton vif, sur la défensive. Sophie, est-ce que c'est vrai? Pensais-tu vraiment que tes économies étaient plus importantes que mes fiançailles? Les mots m'ont frappé comme une gifle. Ma poitrine s'est soulevée alors que je me levais, ma voix tremblante mais assez forte pour porter. Chloé, il ne s'agissait pas de choisir entre toi ou moi. C'était mon argent. Je l'ai gagné. J'ai vécu frugalement pendant des années parce que je voulais la sécurité, un endroit à moi. Et nos parents l'ont volé sans même demander. Une vague de chuchotements a parcouru les invités. Certains avaient l'air horrifiés. D'autres échangeaient des regards gênés. Marc, le fiancé de Chloé, s'est frotté la nuque. Chloé, je ne savais pas, son ton était empreint de malaise, sa main glissant de la sienne. La voix de ma mère est devenue stridente, son masque se fissurant. Oh, arrête ce drame, Sophie. Tu es égoïste. La famille fait des sacrifices pour la famille. Un jour, tu seras reconnaissante que nous ayons investi dans quelque chose qui rassemble les gens au lieu de briques et de murs. Julien a ri amèrement, secouant la tête. Des briques et des murs? Cet égoïsme, comme vous l'appelez, était le rêve de votre fille. Et vous l'avez anéanti pour une fête qui sera oubliée d'ici la semaine prochaine. J'ai croisé le regard de maman, ma voix basse mais perçante. Savez-vous ce que ça fait de voir mon avenir s'évanouir juste pour que vous puissiez jouer les hôtes de l'année? Vous m'avez pris plus que de l'argent. Vous m'avez pris ma confiance. La pièce est redevenue silencieuse. Le visage de Chloé s'est durci, sa mâchoire serrée. Peut-être que tu es juste jalouse, Sophie. Peut-être que tu ne supportes pas que je sois heureuse et célébrée. Un rire amer s'est échappé de mes lèvres. Jalouse? Non. Dévastée que mes propres parents aient pensé que mes sacrifices ne signifiaient rien? Oui. Trahi que tu les aies laissés faire ça sans un mot? Absolument. Marc s'est légèrement éloigné de Chloé, son expression déchirée. Si j'avais su, je n'aurais jamais permis ça. Chloé, ce n'est pas juste. Les invités se sont agités inconfortablement sur leur siège. Certains secouaient la tête en signe de désapprobation silencieuse. Mon père s'est finalement levé, sa voix tonnant de sa manière autoritaire habituelle. Ça suffit, Sophie. Assieds-toi. Julien, arrête d'humilier cette famille. Nous avons fait ce qui devait être fait. Mais Julien n'a pas bronché. Il a posé son verre lentement, délibérément. Non, vous avez fait ce qui était le plus facile pour vous. Vous avez paradé votre fille cadette devant le monde entier tout en poignardant votre aîné dans le dos. Il a mis la main dans la poche de sa veste, en sortant une enveloppe pliée. Ce que vous ne savez pas, c'est que Sophie et moi ne sommes pas impuissants. Vous nous avez pris des choses, mais nous sommes venus préparer. Tous les yeux se sont fixés sur l'enveloppe. Mon cœur battait si fort que je pouvais à peine entendre autre chose. Maman a plissé les yeux. Qu'est-ce que c'est que ça? Les lèvres de Julien se sont courbées en un sourire sinistre. L'acte de propriété d'une maison, signé hier. Payé non pas par vous, ni par personne ici, mais par Sophie et moi ensemble. Ce soir, pendant que vous portez un toast à Chloé, souvenez-vous de ceci, vous avez essayé de lui voler son avenir, mais elle l'a déjà construit elle-même. L'enveloppe a claqué contre la table alors qu'il l'a laissée tomber, le son résonnant comme un coup de marteau de juge. Les invités ont éclaté en murmures. Les visages de mes parents ont perdu leur couleur. La bouche de Chloé est restée ouverte, stupéfaite. Et en cet unique instant, j'ai senti quelque chose changer. Pour la première fois de la soirée, l'humiliation dans ma poitrine a été remplacée par quelque chose de plus fort, la fierté, la justification. Julien a passé son bras protecteur autour de moi, sa voix plus douce maintenant mais toujours aussi tranchante. Alors allez-y, dansez, portez un toast, profitez de la musique. Mais n'oubliez jamais les rêves que vous avez essayé d'enterrer. Parce que Sophie est juste là, debout, et elle n'est pas brisée. Elle ne le sera jamais. La salle de bal,
il y a quelques instants rempli de rire, était maintenant figé dans le lourd silence de la vérité. Et j'ai finalement respiré à nouveau. L'enveloppe reposait sur la nappe en lin blanc comme une arme, son poids plus lourd que l'or. Chaque paire d'yeux dans cette salle de bal semblait collée à elle, comme si Julien venait de faire exploser une bombe au milieu de la grande soirée de Chloé. Les lèvres de maman tremblaient alors qu'elle essayait de retrouver son sang-froid. Une maison, a-t-elle balbutié, la voix mal assurée. Tu mens. Il est impossible que vous ayez pu vous offrir ça sans notre aide. La mâchoire de Julien s'est crispée. Nous n'avons pas demandé votre aide. Nous n'en avions pas besoin. Et après ce que vous avez fait, nous n'en voudrons jamais. Les invités ont halté. Certains ont hoché la tête tranquillement, clairement impressionnés. D'autres étaient assis dans un silence stupéfait, sirotant nerveusement leur champagne. Mon père a violemment posé son verre, le liquide ambré se renversant sur la nappe. C'est un manque de respect. Vous avez détourné la fête de fiançailles de votre sœur pour faire une annonce ridicule. N'avez-vous aucune honte? Ma voix s'est brisée alors que je me levais, mes jambes tremblantes. De la honte? Tu m'as volé, papa. Tu as laissé maman prendre chaque centime pour lequel j'avais travaillé. Et tu t'attends à ce que je reste assise ici, que j'applaudisse, et que je prétende que ça n'a pas d'importance? Ma mère a levé le menton, sa voix vive, condescendante. C'était pour le bonheur de Chloé. Elle commence sa nouvelle vie. Nous avons fait ce qu'il y avait de mieux pour la famille. Je n'ai pas pu m'empêcher de rire, le son amer et brut. Non, vous avez fait ce qu'il y avait de mieux pour Chloé. Vous avez toujours fait ce qu'il y avait de mieux pour elle. Pendant ce temps, c'est moi qui faisais des doubles gardes, qui payais les factures, qui économisais pour un rêve auquel vous n'avez jamais cru. Et quand vous avez vu l'occasion de me le retirer, vous n'avez même pas hésité. Le visage de Chloé est devenu rouge vif, sa main agrippant toujours le bras de son fiancé. Tu me fais passer pour une voleuse, Sophie. As-tu la moindre idée à quel point c'est humiliant pour moi? Humiliant pour toi? Ma poitrine s'est soulevée alors que ma colère a finalement débordé. Je t'ai vu entrer dans cette salle de bal dans une robe payée par mon sacrifice. Je t'ai vu danser sous des lumières achetées avec mes économies. Et tu n'as jamais pensé à demander d'où vient tout cet argent? Parce qu'au fond de toi, Chloé, tu le savais déjà. Les mots l'ont frappé comme un coup. Elle a ouvert la bouche, mais rien n'est sorti. Marc s'est agité maladroitement à côté d'elle, passant une main dans ses cheveux. Chloé, est-ce que c'est vrai? Étais-tu au courant de ça? Son silence était plus éloquent que n'importe quel démenti. Les invités ont commencé à murmurer, leur chuchotement porteur de jugement. J'ai surpris une femme plus âgée secouant la tête avec dégoût, chuchotant à son mari, voler les économies de sa propre fille. Incroyable. Mon père a de nouveau frappé la table de sa main. Assez. Vous transformez tous les deux cela en un cirque. Vous nous avez embarrassés devant tout le monde. Julien s'est avancé, son bras se resserrant protecteur autour de moi, sa voix coupante comme de l'acier. Non, vous vous êtes embarrassé vous-même au moment où vous avez décidé que l'avenir de votre fille aînée était jetable. La tension était suffocante. Les invités s'agitaient sur leur siège, pris entre leur loyauté envers la bienséance et la vérité indéniable qui se dévoilait sous leurs yeux. Chloé, le visage rouge et tremblante, a finalement craqué. Tu te crois meilleure que moi, Sophie? Juste parce que tu as un acte de propriété, un stupide morceau de papier. Eh bien, félicitations. Tu n'auras jamais ce que j'ai. Tu ne seras jamais aimé comme je le suis ce soir. Ces mots étaient acérés, mais au lieu de la colère, j'ai senti la pitié m'envahir. Lentement, j'ai levé le menton, croisant son regard. Si l'amour doit se faire au détriment de la dignité de quelqu'un d'autre, alors ce n'est pas de l'amour, Chloé. C'est de la cupidité déguisée en bonheur. La salle de bal est retombée dans un silence stupéfait. Pour une fois, Chloé n'avait pas de répartie intelligente. Son fiancé s'est légèrement éloigné d'elle, son expression assombrie par le doute. La voix de maman a tremblé alors qu'elle sifflait, « Sophie, tu vas regretter ça. » Mais je n'ai pas bronché. Ma voix était stable, plus forte que je ne le sentais à l'intérieur. Non, maman. Je regrette de t'avoir confié mon avenir. Je regrette d'avoir pensé que mes parents me voyaient comme plus qu'un simple portefeuille. Mais ce soir, j'ai appris quelque chose d'important. Je n'ai pas besoin de votre approbation. Je n'ai pas besoin de votre validation.
Et je n'ai certainement pas besoin de votre argent. J'ai tout ce dont j'ai besoin juste à côté de moi. Je me suis tourné vers Julien, sa main serrant la mienne avec une force tranquille. Les invités ont éclaté, non pas de rire, non pas de moquerie, mais d'applaudissements. Doux au début, puis plus fort, jusqu'à ce que les applaudissements résonnent dans la salle de bal non pas pour les fiançailles de Chloé, mais pour la vérité qui venait de briser la fausse perfection de la pièce. Le visage de Chloé s'est décomposé, sa nuit de rêve se dissolvant sous ses yeux. Maman et papa étaient assis, raides, les visages pâles, refusant d'accepter l'humiliation qui s'abattait sur eux. Et moi? Pour la première fois depuis des années, j'avais l'impression de pouvoir respirer à nouveau. Je n'avais pas seulement un mari qui croyait en moi, j'avais enfin retrouvé ma voie. Mais au fond de moi, je savais que cette guerre avec mes parents n'était pas terminée. Ce soir n'était que le début. Les applaudissements se sont tus, mais le mal était fait. L'image lisse d'une fête de fiançailles parfaite s'était brisée, laissant des éclats de vérité éparpillés sur le sol de la salle de bal. Mes parents étaient assis raidement, refusant de croiser le regard de qui que ce soit, tandis que Chloé se tenait figée, le visage marbré de rage et d'humiliation. La main de Julien est restée ferme dans la mienne, me ramenant à la réalité alors que les chuchotements bourdonnaient dans la foule comme des frelons. Je pouvais sentir le changement. Les gens ne me voyaient plus comme la sœur aînée amère, mais comme la femme lésée qui avait enfin osé parler. Chloé a craqué la première. Sa voix s'est brisée alors qu'elle criait, c'était censé être ma soirée. Tu as tout gâché, Sophie. Tout. Marc, son fiancé, s'est finalement avancé, sont-on mal à l'aise. Chloé, ce n'est pas elle qui a gâché. Ce sont tes parents. Et toi? Tu ne les as pas arrêtés. De nouveaux halètements ont parcouru la salle. Chloé s'est retournée vivement vers lui, les yeux écarquillés. Marc ne prend pas son parti. Mais son expression était grave, sa mâchoire serrée. Je ne prends pas parti. J'affronte les faits. Si c'est comme ça que toi et ta famille traitez Sophie, qu'est-ce que ça dit sur la façon dont nous traiterons les gens dans notre avenir? Si tu peux prendre à ta propre sœur, que se passera-t-il quand nous serons en désaccord sur l'argent, Chloé? Sur le respect? Sa bouche s'est ouverte, mais aucun mot n'est sorti. Le silence qui a suivi était plus fort que ses cris. Ma mère a jeté sa serviette sur la table, se redressant, sa voix dégoulinant de venin. Cette conversation se termine maintenant. Sophie, tu vas t'asseoir et arrêter d'embarrasser cette famille, ou je te jure, je l'ai interrompue, ma voix vive mais calme. Ou tu feras quoi, maman? Me prendre encore plus? Me dépouiller du peu pour lequel j'ai travaillé. J'ai secoué la tête lentement. Non, vous avez déjà pris assez. Vous ne me contrôlerez plus. Les poings de papa se sont serrés à ses côtés, sa voix tonitruante. Enfant ingrate. Nous t'avons élevé, nourri, nous t'avons tout donné, et c'est comme ça que tu nous remercies. Les mots m'ont tordu comme un couteau, mais je ne les ai pas laissés m'atteindre. Au lieu de cela, j'ai redressé les épaules et j'ai parlé assez clairement pour que toute la pièce entende. Vous ne m'avez pas tout donné. Vous m'avez donné la survie. J'ai construit tout le reste moi-même. Et ce soir, vous avez prouvé ce que j'ai toujours craint, que votre amour vient avec des conditions. Eh bien, je ne veux plus de ce genre d'amour. Les invités se sont agités, mal à l'aise mais captivés par l'honnêteté brute. Certains ont hoché la tête en signe d'accord silencieux. D'autres ont évité le contact visuel, ne voulant pas affronter la laideur qui se jouait. Julien a placé un bras protecteur autour de moi, sa voix stable et finale. Nous ne vous devons rien. Sophie en a fini d'être votre bouc émissaire. Vous pouvez la traiter d'ingrate, mais la vérité, c'est qu'elle est plus forte que tout ça. Et à partir de ce soir, nous ne vous permettrons plus de toucher à une seule partie de sa vie. Le sanglot de Chloé a percé la tension, aigu et laid. Vous vous tournez tous contre moi. Elle s'est agrippée à Marc, le désespoir dans les yeux. S'il te plaît, ne les écoute pas. Nous sommes censés être heureux. L'expression de Marc était vide maintenant, comme si un voile avait été levé. Chloé, je ne sais pas si je peux encore faire confiance à tout ça. Si c'est à ça que ressemble le bonheur, peut-être que nous devons tout remettre en question. Ses genoux ont fléchi et elle s'est effondrée sur une chaise, les larmes maculant son maquillage. Ma mère s'est précipitée à ses côtés, me lançant des regards assassins. Regarde ce que tu as fait. Tu as détruit les fiançailles de ta sœur. J'ai inspiré profondément,
ma voix calme malgré la tempête qui faisait rage en moi. Non, je ne les ai pas détruites. J'ai dit la vérité. Ce qui se passera ensuite est de votre ressort. Le silence qui a suivi était suffocant. Mes parents étaient assis près de Chloé, leurs visages des masques d'amertume et de déni, mais je ne sentais plus leur poids. Pour la première fois depuis des années, j'en étais libéré. Julien s'est tourné vers la foule, son ton poli mais ferme. Nous allons partir maintenant. Merci à tous pour votre temps. Et sur ce, nous sommes sortis main dans la main, la tête haute. Le son des chuchotements nous a suivis comme une marée, mais je m'en fichais. Ma poitrine se sentait plus légère à chaque pas dehors, l'air frais de la nuit m'a frappé comme une purification, emportant la lourdeur de cette pièce. J'ai regardé Julien, les larmes aux yeux. Tu n'étais pas obligé de faire ça là-dedans, mais tu l'as fait. Pour moi. Il a doucement passé son pouce sur ma joue, sa voix chaude. Je le referai 1000 fois, sauf, parce que tu mérites mieux que la vie qu'ils ont essayé de t'imposer. J'ai souri à travers les larmes, mon cœur se gonflant d'un mélange de soulagement et d'amour. Pour une fois, je n'étais pas défini par les choix de mes parents. Je n'étais pas la fille qu'ils pouvaient contrôler ou la sœur qu'ils pouvaient éclipser. J'étais Sophie, une femme qui s'était battue, avait perdu et avait reconquis son avenir en une seule nuit. Alors que Julien m'installait dans la voiture, sa main ne lâchant jamais la mienne, j'ai réalisé quelque chose. Leur trahison m'avait libéré. Et dans cette liberté, j'ai trouvé mon véritable commencement.